naggat.gl oddsimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl. Nukissiorfiit. Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Maniitsup timersortarfianinngaanniit volleyballerluni nunatsinni pissartanngorniunnerit toqqaannartumik malinnaaffiginerat maanna aallarteqqipparput. Uku kissassertut uani siulliullugit malinnaaffigisassavut tassaapput tungujortunik kiatillit AVI Maniitsuminngaanneersoq, taakku unammissavaat uani unamminermi qaqortunik kiateqartussat I-69 Ilulissaninngaanneersut. Tassa ippassaq unammisaqattaarnerit pereerneranni imatut arnat pointitigut inissipput. I-69 Ilulissaninngaanneersoq arnani siuttuugallarpoq sisamanik pointeqarluni. Aamma AVI sisamanik pointeqarpoq. Taamaattorli AVI C-70-imut unamminermini sætsimik ataatsimik ajorsarnikuugami nummer to-tut maannakkut inissisimagallarpoq. Arnani nummer tre-ugallarput KTVI Kangaamiuninngaanneersoq. Nummer fire-nngallarlutik C-70 Qasigiannguaninngaanneersut. Taavalu arnani nummer fem-itut inissisimagallarput PVN Nuumminngaanneersut. Angutit ippassaq unammisaqattaarnerit pereerneranni imatut inissisimagallarput. Nummer et-iugallarput GSS Nuumminngaanneersut. Nummer to-ugallarput AVI Maniitsuminngaanneersut. Nummer tre-ugallarlutik I-69 Ilulissaninngaanneersut. Nummer fire-nngallarput KTVI Kangaamiuninngaanneersut. Nummer fem-itullu inissisimallutik AVS Sisimiuninngaanneersut. Uani unamminermi arsartut aqqi siulliuteriarutsigit. I-69-ermiut arsartuisa aqqi taakku siulliullugit takoqqaalaassavagut. Ajukua arsartui tassa I-69-ermiunut uggornarunartorujussuarmik kissassernermik pisoqarpoq. Arsartoq iligiinni pingaarutilerujussuaq Efenia Kreutzmann nissumiut nujaartoorami. Taamaasilluni uani unamminermi isersimasinnaanngilaq pisunniarnerminulluunniit ippinnartoq. Aatsaannguaq taamatut ilisimatitsivoq. Taava tassa ilii sinneruttut uani unamminermi ajugaaniassagunik tassa tamaviaartariaqassapput. AVI-p Maniitsuminngaanneersup arsartui qiviariarutsigit. Tassa ippassaq arsarnermi arsartut pingaarutillit arlaqarput. Nummer ottemik kiatilik Nunnu Kreutzmann ippassaq unamminerminni arsamik aallartitseriaqattaarnerminni pointerparujussuarnik iliminut pissarsisitsinikuuvoq. Tassa taakku iligiit misilittagartuut aammalu inuusuttuaqqat maanna sungiusiartorlualereersut akulerillutik iligiipput, tassanilu aamma oqaatigisinnaavarput nummer 12-imik kiatilik Elna Heilmann, tassaammat nummer ottemik kiatillip Nunnu Kreutzmannip anaanaa, Nunnullu ataataa Alipaaq Kreutzmann sungiusaasuulluni. Uani unamminermi dommeriussapput Uani unamminermi dommeriusussat tassaapput Aggulunngi. Taanna nikorfalluni qaqisarfimmi første dommeritut inissisimassaaq, natermi nakkutilliisoq tassaavoq Pernille Rosing Olsen. Stiffi I-69-ermiut Efenia Kreutzmannertaat uani unamminermi peqataasinnaajunnaarmat soorluuna malunnangaatsiassasut iligiinnut. Tassa taamatut ilimagaara aamma uanga, ippassaq assorujussuaq iluaqutigigamikku arsarluartorujussuugami. Uani neriuutiginnassavarput ilaasa nikalluutiginagu unamminertik ingerlalluaannassagaanni aamma uku unammisussat pissangarunarput soorlu I-69-imi ilaatigut takusinnaavarput una Ignacio. Aap. Assorujussuaq aamma arsarluaqattaarami. Pissanganassapput taakku unammisussat. Massakkut aallartilersut. Uani unamminermi Natuk Jørgensen nummer 4-mi kiatilik isersimaqqaartinneqarpoq. Sinneri ippassaq unamminerit sivisunersaanni isersimasaqattaartut taakku isersimapput. AaVE siulliulluni arsaq maannakkut aallartissanngorpoq. Aila Kuulaja maannakkut arsamik aallartitsivoq, tassalu pointi siulleq pissarsiarivaat. Akunnattoortivillugit aallartikkamiuk akeraat akeqqatit perianngitsoortillugit. Najannguaq Broberg illuatungaanerusoq maannakkut AaVE illuatungaaneruvoq. Tamatumuunani sakkortunaarlugu AaVE-minngaanneersoq. Nukannguaq Berthelsen illuatungaanerugaluarami. Taamaalilluni pointitigut maannakkut naligiissimalerput. Nuka Papi maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Arsaq anilersualu sunngiinnaramikku sunaaffa anissamaanngitsoq. Taamaalilluni AaVE maannakkut aappassaa pointinnappoq. Uuma unamminerup isigisatta ungataatungaani unammineq alla aamma aatsaarluinnaq aallartittoq tassaavoq AaVE Maniitsuminngaanneersoq aamma AaVS Sisimiuninngaanneersoq angutit unamminerat. Maannalu pingajussaa AaVE-minngaanneersut pointinnapput. Uunga arriisinnera takuarput. Qummoorneqareersoq Katrine Lyberthip illuatungaanerugakkini iluatsikkaa. Arsamik aallartitseriarneq una iluatsinngereersoq I-69-ermiut maannakkut pointinnaqqipput. I-69 marloraarpoq, taavalu AaVE pingasoraartoq. Usa Ostermann maannakkut arsamik aallartitsivoq. Oh! Viviane V. Johnsenip isikkaminik arsaq ajunaaqarpaa. Arsartartuunini iluaqatigisarpaa. Suu. Illuatungaaneruarneqarpoq. Natuk Jørgensenip illuatungaanerugakkini iluatsinngikkaa maannakkut AaVE pointinik pissarseqqippoq. Maannakkut sisamaraarluni. Sakkortuumik aallartillualaavissoramiuk taamaalilluni aamma pointinnatsitsinermik tamanna kinguneqarpoq. Katrine Lyberth arsamik aallartitseqqissaaq. Tassa Katrine Lyberth kingullermik namminersuartoqarmat KTV-mi peqataagami mesteringoqalaalluni massakkut. Maniitsumi nuunikuunik pissutigalugu AaVE-mi massakkut peqataavoq. I-69 maannakkut pingajussaa pointinneqarluni Pamela May Ignacio arsamik aallartittussanngorpoq. Una aallartitaq kikkummita pointinnassutigissavat. Viviane V. Johnsen. Illuatungaaneruvoq. Ai. AaVE-p tamanna pointinnassutigivaa. Tassa Mette Kreutzmannip illuatungaanerugakkini iluatsimmagu AaVE arfinilissaa maannakkut pointinnappoq. I-69-ermiut suli maannamut pingasoqaaqqasut. Nuka Papip illuatungaanerugakkini sakkortunaarmagu AaVE pointinnaqqippoq. Tassami aamma iligiit sungiunniaqqaartussaassavaat Efenia Kreutzmannip nujaartoornermi kingorna uani unamminermi peqataasinnaajunnaarnera. Taamaappoq. Smasherititsiniarnermi, piareersarnermi, taanna atorneqangaatsiartarami, AaVE pilluatungaanerugakkani iluatsinngikkaa I-69 maannakkut pointinnaqqippoq, sisamassaa pointinnalluni. Najannguaq Brobergilu maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Angumeqqarluinnarlugu AVR-miut illuatungaanerpaat. Aamma Nunnu Kreutzmannip smasherluarpaa. Taamaasillunilu AVI maannakkut pointinik sisamanik siuarsimaqqilerpoq arfineq-pingasoraarluni, I-69-ermiut maannamut sisamaraartut. Netsit attorneqarput, taamaasillutillu AVI-minngaanneersut pointinnaqqipput, maanna qulingiluat iluaraarlutik. I-69-ermiut sisamaraaqqasut. Nunnu Kreutzmann arsamik aallartitseqqissaaq. Soorlu una I-69 sungiusaasuata Tim Dam Aaronsonissarput immaqa pisariaqartilaalissavaat. Aap. Ilimanarsivajaarput immaqa. Suu, maannakkut arsartuminik taarsiigallarpoq. Rosa Ostermann anigallarpoq, taavalu Aimannguaq Nyberg Larsen isertinneqarluni. I-69-ermiut maannakkut arsamik aallartitsipput. Bibiane V. Johnsen. Saamimmik. Netsit attoqallassinnarlugit talerpiugaluarluni. Saaminik aamma atorsinnaallugu takutippaa. I-69 arfinileraarpoq, AVI qulingiluaraartoq. Arsaq illuatungaaneeriarneqarnermi iluatsinnereeraat AVI maannakkut qulissaa pointinnappoq. Tassa unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni peqatigiiffiit peqataatitaqartut tamarmik imminnut marloriarlutik unammisussaapput. Pointeqarnerillu marluk finalimut annguttussaallutik. Ippassaq unamminerit naammassineraanni pointitigut inissisimalluarnerusut. Uani ullumikkut unamminerit aallarteqqinneranni siulliullutik unammipput I-69 aamma AVI. Taama Lama Ignacio illuatungaaneeriarnermini iluatsitsinngereersoq AVI pointinnaqqippoq, maanna aqqaneq aappassaa pointinnalluni. Tassa malunnarpoq uani I-69-ikkut Rosalu amigaataasut taakku misilittagartuut ilagigamikkit. Kisianni tassa ippassaq takusagut aallaavigalugu qanorluunniit volleyballimik pisoqarsinnaagami. Satsimi ajugaangaatsiararsuuvoq ippassaq KTV takugatsigu angutini taava illuatungerluinnaanaq aamma AVI ajugaangaatsiarpoq. Tassa qanorluunniit volleyballimik pisoqarsinnaagami tassa nuannequtaa. Bibiane V. Johnsen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Ai! Aamma attoqqillanneqarsimavoq, taamaattumik I-69-ermiut pointimik pissarseqqipput, maanna arfineq-pingajussaa pointinnallutik. Bibiane V. Johnsen arsamik aallartitseqqissaaq. Pointit nikingassutaasut annertuallaanngillat. Sisamaannaapput. Pingasuinnanngorput. Pingasuinnanngorput. Tassa Nukannguaq Ostermannip team timeoutimik piumasaqarnissaa ilimattaasimalaaraluaratsigu immaqaana uku iligiit allatut ullumikkut unamminermi inissisimasussaassammata immaqa sungiutsinniarnerat siunertarinerullugu taamatut ingerlatiinnarallarai. Joo. Bibiane aallartitseqarnermik kukkussuteqarmat illuatungaanut AVI-mut. Illuatungaaneeriarneqartoq iluatsinneqanngereersoq. AaVe maannakkut pointinnaqqippoq. Arsaq anivoq, taamaalillutik B-69-ermiut pointinnaqqipput. Maanna qulinik pointinnallutik. AaVe Maniitsuminngaanneersoq unammineq aallartimmalli siuarsimarusaarpoq. 10-14. Nukappapi maannakkut arsamik aallartitsivoq. Illuatungaaneeriarneqartoq iluatsinneqanngimmat B-69-ermiut pointinik pissarseqqipput. Maanna aqqanilissaa pointinnallutik. Angutit unammineranni AaVe AVS-imut unamminermini 15-11-imik maannakkut siuarsimavoq. Pamela Maja Ignatius illuatungaanerunermini iluatsitsivoq. Tassa Pamela aajuna arriissinnera takussavarput. Filippinerininngaanneersuuvoq. Ukiunngooq sisamassaa maannakkut Ilulissani najugaqarpoq aamma kalaallisut oqallattaavoq. Assut pikkorippoq. Tassa Filippinerini volleyballi aallartissimanerarpaa. Tassa volleyballertartuunini tasamani aallartissimavaa. Uanga takoqqaarakku kalaaliusorigaluarakku. Assingusupilorujussuugami. Suu. Kalaallisullu oqallattaalluni. Ai. Ai. Tunniuteriarneqartoq toqarsinngimmat pointit nikingassutaasut maanna marluinnanngorput. I-69 maannakkut 15-eraarpoq, AaVe, I-69 13-eraarpoq, AaVe 15-eraartoq. Aamannguaq Larsen arsamik aallartitsivoq. Pamela Maja Ignatius illuatungaanerugaluarpoq, arsarli anivoq. 13-16, point nikingassutaasut pingasunngoqqipput. Marluinnanngoraluaramik. Arsaq anillangaatsiarsimammat. Taakku arsap paanerani oqaluttuarisinnaavarput AaVe angutini 17-12-imik maannakkut AVS-imut unamminermini siuaqqammat. Nunnu Grossmann sakkortungaatsiartumik illuatungaanut arsaq patikkamiuk. Kisiannili arsaq anivoq. Anisimavoq. Taamaattumik I-69-ermiut pointinnapput. Kiap tigoriassaneraa nalornisoorutigineqarmat pointi nikingassutaasoq maannakkut ataasiinnanngorpoq. Pamela Maja Ignatius maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Soorlu una pissanganalaarniarunartoq. Suu aamma kikkut finalimut aamma inissinnermi AaVe kukkussuteqarmat pointitigut naligiilerput tamarmik 16-eraarlutik. Tassuuna unammineq pingaarutilerujussuuvoq kikkut ujaminnanniunnerni unammisuujumaarnissaannut. Ippassaq unamminerit marluk aqqusaareerlugit pointitigut inissisimalluarnerusut uani unamminermi tassa unammipput. I-69 Ilulissaninngaanneersoq maanna pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. 17-eraarluni AaVe 16-eraartoq. Ignatius. Oh. Tunniuttuugasoqalaarmat tassa pointigut maannakkut naligiilerput tamarmik 17-eraarlutik. Maannakkullu AaVE-minngaanniit Nukannguaq Berthelsen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Taamaalilluni Ignatiup illuatungaaneeriakkani inissilluarpaa. Taamaalillunilu I-69 pointimik ataatsimik maanna siuarsimaqqilaalerpoq. Nuannaartupilussuuvoq. Alutornavittarpoq Filippiinertaat arsamik tigusissimaaleraangami kalaallisut oqarpallattarami. Aana. Aamma. Ajunngippoq. Inissisimanerminni kukkussuteqaqqipput AaVE. Aap, pointinnannertaqanngitsumik una aalajangiineq pivoq, dommerip eqqaamanerliulaarsimagamiuk kikkut sumi nikorfassussaanersut. Ai. Tassalu pointigut naligeeqqilerput tamarmik 18-eraarlutik. Nunnu Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Angameeqqarluinnarlugu illuatungaanerneqartoq qanormita pisoqassava, suli ingerlavoq. Ai. Tassalu AaVE pointinik pissarseqqippoq. 19-eraarluni. I-69 18-eraartoq. Naligeeqaat. Tassa 25-mut ingerlapput. 25 pointinnaqqaartut ajugaassapput. Taamaattorli 24-24-mut killissagaluarunik pointinik marlunnik nikingassuteqaqqaarlutik sætti una naammassiniartussaassavaat. Akersuusuataarput. Assut aallartinniarnerminni immaqa eqeerniaqqaalaariarlutik. Taamaappoq. Sættip naajartornerani nuannivimmik arsaq pointinnanniarsuutigisaqattaarpaat. Pointigut naligeeqqilerput 19-19. I-69-iminngaanniit maannakkut Natuk Jørgensen arsamik aallartitsilerpoq. Nitsit attoqqallalaannguarsinnarlugit illuatungaaneruvoq. Aamannguup aamma arsaq angumeeqqarluinnarpaa. Ai. Ai, smasherluarpaa. Suli. Ai. Angumeeqqarluarpaa. Ala. Angumeeqqarluarpaa. Tassalu pointimik ataatsimik AaVE maannakkut siuarsimalaalerpoq. Sorsuaq. 20-aarluni. Volleyballterneq nuannerpoq. Pointit tallimat angullugit AaVE siuarsimasaqattaaleraluarami. I-69 nikorfanerminni kukkussuteqarput, taamaalilluni pointimik ataatsimik annaasaqaatigalugu. Ippassaq arnat kukkusoqarpianngivikkit massakkut. Takussaallattaalaarput. Sakkortunaarneqarmat I-69 pointimik pissarsivoq 20-raarluni maannakkut. Bibiane V. Johnsen arsamik aallartitsissaaq. Nitsillu qulaannagit taamaalilluni AaVE pointimik pissarseqqippoq. Qulaatinngilluttaalaaramigit. Taava massakkut AaVE. Nitsit attorneqarput. AaVE taamaalilluni pointinnappoq. 23-assaa pointinnalluni. Team timeout. I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Nukannguaq Ostermann taamatut piumasaqartuulluni. Aallartinneq qujanaq, nuanneq. Forsvarimi ilisimanngikkutta saavigut. Illuanoornissaa pingaaruteqarpoq. Forsvarimi saassussinermi centerit atorluassapput. Tassa saassussitarinnissaa taassuma ingerlanitsitut. Tassa taamatut ajunngivippoq. Ila. Allanngorujussuarnianngillat taamaattorli aamma pingaaruteqartoq tassa arsamik aallartitseriaanermi tamatigut nitsit qulaattarnissaat. Tamakku immaqa kukkunertut pisariaqanngitsutut taaneqarsinnaasut pinaveersaarnissaat pinerullugu Nukannguaq Ostermann team timeoutimik arsartuminut oqaluppoq. AVE massakkut aallartitsivoq. Tassalu setbold maannakkut anguaat. 24-20. Arsaq uani unamminermi atunngitsoq assakaalluni arsartut akornanni pimmat unitsillatsialaarlugu maannakkut aatsaat aallartitseriartoqassaaq. AVE setboldeqqavoq. Tassa pointimik ataatsimik pissarseqqissaguni sættimi siullermi ajugaassalluni. Ai. Netsit attoqallassinnarlugit arsaq illuatungaaneerpoq. Suli maannakkut ingerlavoq. Ai. Tassalu sættimi siullermi AVE 25-20-mik ajugaavoq. Taava aajuna arriillisinneranut takuarput Bibiane V. Johnsenip illuatungaanerugakkini iluatsinngikkaa. Taava oqaloqatigiittoqarpat sætsit aappaat aallartissaaq. Angutit unamminerani sættimi siullermi AVE Maniitsuminngaanneersoq AVS-imut ajugaareerlutik aamma sætsit aappaat taaka aallarteqqammerpaat. Kisianni AVS 3-1-imi siuaqqapput. 4-1. Una unammineq naligiiffioqimmat sætsit aappaat aamma taama pissanganartigereeriaannaavoq uani unamminermi malinnaaffigisatsinni. Ullumikkut aallakaatitsinerput imatut tulleriiaarneqarpoq. Uku I-69 AVE-lu unammisut naammasseriarpata angutit unammisut malinnaaffigissavagut, tassani unammissammata KTVE Kangaamiuninngaanniit aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Taakkulu naammassippata arnat unammisut malinnaaffigissagatta tassaapput AVE aamma KTVE. Kiisalu angutit unamminerat ullumikkut malinnaaffigisassarput kingulleq nalunaaqutaq tallimat missaani aallartissaaq. Tassani unammisussat tassaapput AVE Maniitsuminngaanniit aamma I-69 Ilulissaninngaanniit. Qineqqusaartunik aallakaatitseqartussaanera pissutigalugu unammineq unnugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittussaq malinnaaffigissanngilarput. Tassa uani unamminermi pointitigut naligiittaqattaalaraluarlutik sætsip naajartornerani AVE pointinik arlalinnik siuarsimaqqilernikuuvoq. Kisianni ippassaq unammisuni arlaleriarlugu takusarparput. Sætsi nutaaq aallartikkaangat pissutsit allanngorluinnarsinnaasarnerat. Taamaattumik pissanganassaaq una sætsi aappaat aallarteriarpat qanoq pisoqarumaarnersoq. Angutit unammineranni AVS Sisimiuninngaanneersoq 5-3-mik maannakkut siuaqqavoq, taakku unammivaat AVE Maniitsuminngaanneersoq. Oqaluttuaqqilaarsinnaavarput Ullumikkut unamminissat sioqqullugit pointitigut inissisimaneq imaluunniit tulleriiaarneq imaammat arnani I-69 siuartuugallarpoq, nummer to-ugallarlutik AVE. Arnani nummer tre-ugallarput KTV Kangaamiuninngaanneersoq, nummer fire-ugallarput C-70 Qasigiannguaninngaanniit, nummer fem-iugallarlutik PVN Nuumminngaanneersut. Angutini siuarsimasuugallarput GSS Nuumminngaanniit, nummer to-ugallarlutik AVE Maniitsuminngaanniit, nummer tre-ugallarlutik I-69 Ilulissaninngaanniit, nummer fire-tullu inissisimagallarput KTVE Kangaamiuninngaanniit, nummer fem-iugallarlutillu AVS Sisimiuninngaanniit. Sættit aappaat tassa maanna aallartilluinnalerpoq. Nikorfanerminni qanoq tulleriinneqarnersut misissuataarneqareermat sættit aappaat maannakkut aallartissinnaanngorpoq. I-69 siulliullutik aallartissapput. Nuka Papi maannakkut siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Illuatungaanuakkanili iluatsinngilaa taamaasillutillu AVE pointimik ataatsimik pissarsipput. Inaluk Sitsen aallartitsivoq. Nunnu Kreutzmannip illuatungaanuakkanik ajunngitsumik naammassigamiuk iliminik pointinnatsitsivoq, taamaasillutik AVE maannakkut marlunnik pointeqarput. I-69-ermiut uani sætimi suli maannamut pointinnanngitsut. Ai. Kikkummita pointinnassutigissavat una arsaq? AVE-p pingajussaa maannakkut pointinnapput. 3-0. Ullumikkut unamminerit pisussat imatut tulleriiaarneqarput. Tulliullutik unammisussat arnani tassaapput PVN aamma C-70. Unamminerit pingajuanni pingasunut aallartittussami unammissapput AVE aamma KTVE. Nalunaaqutaq tallimanut unammissapput I-69 aamma C-70. Taavalu nalunaaqutaq arfineq-marlunut arnani unammissapput PVN aamma KTVE. Naasilluaqattaalaavipput. Ai. Tassalu AVE maannakkut tallimaarluni siuarsimalerpoq. I-69-ermiut suli maannamut pointinnanngitsut. Assorujussuaq malugeqqavaat Evgenia Kreutzmannip uani unamminermi arsaqataasinnaannginnera. Aamma pointinnaqqipput, maanna arfinilissaa pointinnallutik. Soorluuna team timeout pisariaqalingaalersoq I-69-ermiunut aarimmi. Team timeout. Qanormita Nukannguaq oqaaseqassava? Modtagningimi ila inissinnaalertarpoq taavalu patitsisarnitsinni asuli illuinnartarnera inissillugu ajornanngippat, femmikkut itsillu nalaanut arsaq inissinniartarnissaa. Tunniutiinnarlugu illuanut tunniuttaarlugu illuanooraangatsinni ajornartilaarlugu taakkununnga ila paarlaatilaassuugut. Aanerluarpoq paarlaatilaassuugut. Suu, taanna Nukannguaq Ostermannip eqqartugaa paasinarluarpoq. Illuatungaa AVE-minngaanniit arsamik tiguseqqaartussat ilungersuatinnerulaarlugit tiguiminaannerusunik arsap illuatungaanuurtarnissaa Nukannguaq Ostermannip eqqartorpaa. Inaluk Sitsen. Iluatsitsinermini iluatsitseqattaarpoq assut. Torrallattaarlugit. Uani sætimi pointi siulleq I-69-ip pissarsiarivaa. Najannguaq Broberg maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Assut misissorlualaavissorpaa. Nunnu Kreutzmannip aajuna arriissinnera takussavarput. Sakkortuumik. Katrine Lyberth, AVE, aallartitsilerpoq. Aanannguaq Larsenip illuatungaanerugakkani iluatsinngimmagu AVE maannakkut pointimik pissarseqqippoq arfineq-pingasoraarluni. 8-1. Tassa sætti tallimaat angusinnaallugu unamminerit ingerlanneqarput, tassa imaappoq uani sættimi AVE ajugaagaluarpat sættit pingajuat aamma aqqusaaqqaartussaavaat. Tassanilu sættimi I-69 ajugariataassagaluarpat sættit sisamaat aamma aqqusaartussaassallugu. Pipia Nivi Johnsenip illuatungaanerugakkani iluatsippaa pointinnatsitsissutaasumik. I-69 maannakkut aappassaa pointinnappoq. 2-9. Angutit unammineranni AVS, AVE-mut maannakkut sættit aappaanni 16-11-mik siuaqqavoq. Pamela May Ignacio aallartitsinermini pointinnatsitsivoq. Aajuna netsit attorsinnarlugit akunnattoortitsigami. Taamaalilluni pointimik tamanna pissarsissutaavoq. Pakasaallualaavippoq. Tunniussilersoralugu illuatungaanerunissaa sillimaffigineqanngimmat taamaattumik qulissaa AVE maannakkut pointinnappoq. Pakasaallaqqittarpoq assut ilai. Qummungaatsiaq. Ai. Uani paatsooqatigilaarnermik aamma tassa Kisorliup tigoriassaneraa paatsuungassutigamikku. Taamaattumik AVE aamma pointinnappoq massakkut 11-3. 12-3. Aallartitsinera. Tassa Rosa Ostermannip aamma Efenia Kreutzmannip uani unamminermi isersimannginnerat I-69-ermiut malugeqqasorujussuuaat, una aallarteriagaq sakkortunaarneqarmat I-69 pointimik pissarseqqippoq. Ai! Kia tigoriassaneraa nangaasoorfigineqarmat I-69 pointimik pissarseqqippoq. Tallimassaa maannakkut pointinnalluni. Nangaasoortigamikku. Qanormita. Kikkummita una arsaq aallartinneqartoq pointinnassutigissavat. Akersuupput. Ja. Diana V. Johnsenip illuatungaanuugaa pointinnatsitsinermut tunineqarpoq. Taamaasilluni I-69 arfinilissaa pointinnalluni. Ai. Qulaatinngitsoorpaa Aimannguup I-69. Taamaalillutillu AVE maannakkut 13-ereeqqallutik siuarput, Nunnu Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Angumeeqqarluinnarpaat. Ai. Ala. Illuatungaanooriarnera iluatsinngitsoorpaat, taamaasillutillu I-69-ermiut arfineq aappassaa pointinnapput. Sætti siulleq naligiiffiungaatsiarnikuuvoq. Pointitigut angusaqattaallutik ingerlaarnikuullutik. Takussavarput I-69-ermiut uani sættimi AVE angusinnaassaneraat. Pointit pingasut arfiniliupput. I-69 pointinnaqqippoq arfineq-pingasoraarluni. AVE maannamut 13-eraartoq. Arsaq aaneqareermat maannakkut Aamannguaq Larsen arsamik aallartitsilerpoq. Illuatungaanooriarneqartoq iluatsinneqarpoq. Taamaalillunilu AVE pointinnaqqipput. Pernille Rosing Lyberthip pointinnatsitsisuusup arsaq aallartippaa I-69-ermiut nikorfanerminni kukkussuteqarmata. AVE pointinnaqqippoq 15-eraarlutik. I-69 arfineq-pingasoraartut. Maannakkut AVE 16-eraarpoq. Tassa nitsit paatsuungassutissarmi eqqorluariataaramikku. Ai. Angumeeqqarneqarpoq. Ai. Illuatungaanooriarneqarpoq, sakkortunaarneqarpoq. Taamaalilluni I-69 pointinnaqqipput. Qulingiluassaa. AVE 16-eraartoq. Pianip torrallallugu illuatungaanooramiuk. Taamaalillutik aamma pointinnapput. 10-16. Kia tigoriassaneraa nalornisoortoqarmat. AVE maannakkut pointinnaqqippoq 17-eraarluni, tassa taamatut ingerlaannassagunik soorluuna aamma sætsit aappaanni ajugaasinnaassasoq. Bibiane V. Johnsenip illuatungaanooriakkani iluatsinngilaa, taamaalillutillu AVE pointinnaqqipput. Angutit unammineranni sætsit aappaanni AVS Sisimiuninngaanneersoq ajugaavoq 25-18. Sætsit pingajuat aallartissallugu maannakkut piareersarnialerput angutit unammisut. I-69 pointinnaqqippoq, maannakkut aqqanilissaa pointinnalluni. Pointit pingassutaasut. Suna marluk. Aallartitsinermi aamma sakkortunaarlugu. Taamaalillutik AV aamma pointiinnarput. 11-19, 19-11. Inaluk Zetzen. Kikkummita pointinnassappat. Sivisunaalerpaat. Joo. Nunnu Kreutzmann smasherilluarpoq. Ai. Anilersoralugu AV-minngaanneersut arsaq isigiinnaramikku I-69-ermiut pointinnapput, aqqaneq aappassaa maannakkut pointinnallutik. 12-19, akersuutilaavissorput uani. Suu, sivisunaarpaat. Sivisunaalaaqattaalerpaat maannakkut. Suu. Aallartitsinerit kingorna kikkut pointinnassanersut sivisulaartumik naammassiniarneqartarluni. I-69 pointinnaqqippoq. Maannakkut 13-issaa pointinnalluni AV nitteneraartoq. Nuanniipput. Akersuutingaatsiartaramik. Najannguaq Brobergip arsamik aallartitseriarnini iluatsinngimmagu AV pointinnaqqippoq. 20-13. Paarlaapput. Pipaluk Møller maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq, Katrine Lyberth AV-mi anigallartoq. Rosa Ostermann I-69-ermiunit maannakkut isersimaqqilerpoq. Aallarteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat maannakkut I-69 pointinnaqqareerluni arsamik aallartitsisussanngorpoq. Pamela May Ignacio. Aamma. Aamma qulaannagit. Tassa tamakku kukkullatsiarninnguit pointimik naleqartuaannarami taamaammat pinaveersaartinnissaa pingaaruteqarpoq. Rosa Ostermannip illuatungaanerugakkani iluatsinngikkaa maannakkut AV pointimik pissarseqqippoq. Maanna 22-raarlutik. I-69-ermiut 14-eraartut. Tassa sætip aappaanni soorluuna AV aamma ajugaaniartoq. 22-14. Tassalu AV uani unamminermi ajugaassaguni arnat unammineranni siuttunngorallartussaavoq. Joo. Aajuna illuatungaaneruneqartoq. Sillimaffigineqanngimmat pointinnannermik kinguneqarpoq. Vivian Nivi Johnsen illuatungaaneruinnarmini iluatsitsivoq. Taamaalilluni I-69-ermiut 15-eraarput, AV 23-raartoq. Sætip aappaanni. Ai. Angumeeqqarneqarpoq. Taamaattorli illuatungaaneruinnarmini iluatsinneqarani. Tassalu. I-69-ermiut Filippiinertaa tassa aalassarippoq. Pikkoreqaaq. Massakkut uani AaVi Bugumik pissarsiariniuk sætsimik ajugaassaaq, taamaalillutik 2-0-imik siuassapput. Unali pointinnannermik kinguneqanngereersoq. I-69 arsamik aallartitsissanngorpoq. Aimannguaq Larsen. Qanormita una naggaserneqassava? Aamma. Ai. Aamma iluatsippaat. Pointimik pissarseqqipput. 17-24. Nikorfanerminni AaVi tulleriiaarnerminni kukkussuteqarmata I-69 pointinnaqqippoq 18-eraarluni, maannakkut AaVi tassa suli setbolteqattaartuarsinnarpoq. I-69-ermiut kukkussuteqaqqissappata tamannalu uani pivoq. AaVi sætsit aappaanni ajugaavoq 25-18. Taava sætsit pingajuat aamma ingerlaqqaartussaavoq. Sætsit pingajuanni AaVi ajugaasinnaassaguni uani unamminermi ajugaasuussaaq. Angutit unammineranni AaVi aamma AVS Sisimiuninngaanneersoq unammipput. Sætsit pingajuat ingerlasoq AaVi 5-1-imik maannamut siuaqqavoq. Sætsimi siullermi angutini AaVi ajugaavoq. Sætsit aappaanni AVS Sisimiuninngaanneersoq ajugaalluni. Uanilu unamminermi malinnaaffigisatsinni sætsit siulliit marluk AaVi ajugaasuusarpoq. Pissanganassaaq sætsit pingajuanni qanoq taktikkeqassanersut. Tassami I-69 ajugaaniassaguni suli periarfissaqarpoq. Tassa unammineq kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut aalajangiisooqataalluinnarsinnaasoq arnat unammineranni. Taanna ullumi malinnaaffigisussaavarput nalunaaqutaq pingasuninngaanniit, tassani unammissammata I-69 aamma KTVI. Maanna unamminermisut ukua I-69-ip arsartui pingaarutillit marluk, Evgenia Kreutzmann taanna nujaartoornerma kingorna uani unamminermi peqataasinnaanngilaq, aamma nujaartoornerit ullut arlalissuit iluarsiniaasaarsinnaasarput, imaasiallaannaq iluarsisinnaasaratik takussavarput qaqugu unammeqataaqqinnissaminnut Evgenia Kreutzmann piareerumaarnersoq. Assut malugeqqavaat. Ippassaq unamminermi naligiiffigingaatsiartumi tassa I-69 KTVI-lu unammimmata naligeeqalutik aamma unammineq nuannerluinnartoq ingerlammat unamminermi kikkut ajugaasuumaarnissaannut aalajangiisooqataalluinnartunik Evgenia Kreutzmann pointinik arlalissuarnik iliminut pissarsisiteqattaarpoq. Taamaappoq. Pissanganassaqaaq ullumi unammeqqileruni qanoq ikkumaarnersut. Taava tassa oqaloqatigiinnermut piffissaliunneqartoq naammassilermat dommeriusoq Aggu Lynge aajuna nikorfaffimminut uterpoq. Taavalu natermi nakkutilliisuusoq Pernille Rosing Olsen siggareermat unammisuusut maannakkut piareersaqqissapput. Upalapput. I-69-ermiut isersimasui allannguuteqalaannguarput. Rosa Ostermann maannakkut isersimaqqilerpoq. Korfanerminni tulleriiaarnerat iluarsineqareermat unammineq maannakkut aallarteqqissinnaanngorpoq. Maannalu sætsit pingajuanni AaVe Maniitsuminngaanneersoq siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Elna Heilmann aallartitsisussaaq. Sulu unammineq aallarteqqippoq. Ai. Uanilu sætsimi I-69 siulliulluni pointimik pissarsivoq. Nuka Papi maannakkut arsamik aallartitsissalluni pigaarpoq. Aallartitsissualaavilluni. Aamma. Aamma I-69-ermiut pointimik pissarseqqipput. Tassa arsartut isersimavallaarnikuunngitsut misiliisillugit Aalipaaq Kreutzmannip isertinnikuugamiuk uku iligiit isersimaqatigiittut imminnut suliinniaqqaalaartussaassapput. Maannalu pingajussaa I-69-ermiut pointinnapput. Nuka Papi arsamik aallartitsigami arsaq anissanersoq anissannginnersorluunniit nalorninarmat sunngiinnaramikku. 3-0. Ai. Ajunngivissumik. AaVe-minngaanneersut inuusuttuarartaasa ilaat smasherivoq. Inaluk Setsen. Taanna ukioq manna 18-inik ukioqalertussaavoq. Netsit attorneqarput. I-69 pointinnanneranik kinguneqartumik. Taamaattumik I-69 maannakkut sisimanik pointinnappoq, AaVe ataaseraartoq. 4-1. Uani aallartinnermi I-69 aallartilluarneruvoq. Angutit unammineranni AaVe maannakkut AaVe-simut siuarsimalluarpoq. Arsaq anivoq, taamaalillugu AaVe maannakkut pointinnapput. Maannakkut arsamik aallartitsissaaq Pipaluk Møller. 2-4. Ai. Pipiani V. Johnsenip arsaq pinerlioraa. AaVe pointinnanneranik kinguneqarpoq. Arsap, ai, aggernerani nalunalaartarami arsaq sangujoraalaarluni. Suu, volleyball arsaa oqikkami silaannakkut ingerlaarnermini allanngoriasaarsinnaasarami. Joo. Aamma arsap kaavinnera apeqqutaasinnaasarami. Ai. Illuatungaanuunngilaarpaa. Sisamariarlutik attoramikku taamaalillutik. Ai. Naa. Soormita. Sisamariarlutik attoraluarpaat. Suu. I-69 arsamik aallartitsivoq. Ai, ala. Meeqqarpaat. Ila, ja, periataalaqqittarput. Aap. Aamma. Kikkummita pointinnassappat, joo, siusinaalerpaat. Ala. Pipiani. Ai, Johnsen. Ala. Iluatsinngilaarpaa. Taamaalilluni pointi nikiassutaasoq maanna ataasiinnanngorpoq. Nuannivipput. Massakkut AaVe aallartitsivoq. Aamma inissittualaarlugu. Johnsen. Inissilluarlugu arsamik illuatungaaneruvoq. Taamaasillutillu 69-ermiut arfinilissaa maannakkut pointinnapput. 6-4. Angutit unammineranni AVE maanna sætsit pingajuanni siuarsimalluartorujussuuvoq. 17-8. Illuatungaaneruarneqartoq. 5-6. Pernille Rosing Lyberthip illuatungaaneruakkani iluatsilluarmagu maannakkut arsamik aallartitsilerpoq Mette Kreutzmann. Ana. Arsaq anivoq. Taamaasillutillu 69-ermiut pointinnapput arfineq-marloraarlutik AVE tallimaartoq. Sætini siullerni marlunni AVE ajugaasuusarpoq. Maanna sætsit pingajuat aallartinneranni unamminerup aallartinneraniit isersimavallaanngitsut isersimatinneqarput. Assa. Attoqqillanneqarpa? Naamik. Naamik. Attoqqillanneqarsimanngilaq taamaattumik arsaq animmat 69 pointinnappoq arfineq-pingasoraarluni. Ala, tassalu Rosa Ostermann torrallallugu. Illuatungaanut nakkartippaa. Qulingiluassaa maannakkut 69-ermiut pointinnapput. Uani sætimi ajugaaniassagaluaruni soorluuna AVE-p arsartuminik paarlaaqqinnissani pisariaqartigilissagaa. Imaassinnaavoq team timeout aamma atoraat. Ala. Ai. Aamma eqqalaavissortarpaat. Suu. Anna Heilmann, uimarusoq. Suli maannakkut arsaq ingerlavoq. Viviani Dahlin tamasa atortarami nuanniittarpoq. Arsaq. Netsit attoqallassinnarlugit takunnattoortitsimmat AVE pointinnappoq. Arfinileqarpoq maannakkut. Ai. Aana. Kikkummita pointinnassappat. Ai. Anna Heilmann pakasaariaraluarami iluatsinngilaarpaa. I-69 maannakkut qulinik pointinnappoq. AVE arfinileraartoq. Viviane V. Johnsen maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Iluatsillugu. I-69-ermiut pointinnaqqipput. Assut inisseeriallaqqittarpoq. I-69-ermiut nummer 10 kiatilittaat. Pavle Maja Ignacio. Viviane V. Johnsen maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. 11-6. Aamma. Soorlu aatsaat taama siuartigisoq I-69. Suu. 12-6. Arsartunik pingaarutilinnik arlalinnik anisimatitsigallarnertik AVE-ermiut assut malugeqqavaat. Aappi. Ai. I-69 aamma pointinnaqqippoq. Maanna 13-eraarluni. AVE arfinileraartoq. Viviane V. Johnsen maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Tassa uani sætimi I-69 ajugaariataassappat taava sætimi allamik aamma unammeqqittariaqassapput. Angutit unammineranni sætit pingajuanni AVE Maniitsuminngaanneersoq. AVS-imut Sisimiuninngaanneersumut ajugaalluataareersoq. Sættit sisamaat aallartinnginnerani qataqatigiikkallalaalerput. Jenna Heilmann maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Ai! Iluatsinngitsoorpaat I-69-ermiut. Taamaalillutillu AaVE maannakkut arfineq-pingasunik pointeqartut. Arsamik aallartitsilerput Jenna Heilmann. Netsit kulaannagit. Massakkut uku AaVE-mi isersimasut amerlanerpaat inuusuttuaraapput. Jenna Heilmann misilittagartutut kisimi ilaa. Illuatungaaneruarneqarpoq, iluatsinneqarpoq. I-69-ip pointinnannerani kinguneqarluni. 15-8. Nuka Papi maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Au. Illuatungaaneruarneqarpoq aamma sakkortunaarneqarpoq. Tassa takusinnaavarput AaVE Maniitsuminngaanneersut kinguaariit tullissaanik pissaqarlualereerput. Tassa volleyball ukiorpassuarni Maniitsumi nuannarineqarluni assut ingerlalluartarpoq. Taamaappoq. Rosa Ostermann Maniitsormiunik kingoqqisoq maanna I-69-ermiuni arsaqataasoq illuatungaaneruariarnermini iluatsitsinngereersoq maannakkut AaVE pointinnappoq qulingiluaraarluni. Inaluk Zetzen. Sakkortunaarlugu. Taamaalilluni I-69-ermiut maannakkut 17-eraarput. AaVE qulingiluaraartoq. Illuatungaaneruarluarneqalaareersoq. Suli maannakkut arsaq ingerlavoq. Ai. Bibiane V. Johnsenip illuatungaaneruakkani iluatsinngikkaa. AaVE maannakkut qulissaa pointinnappoq, I-69-ermiut 17-eraaqqapput. Taamatut ingerlaannassagut I-69 uani sætimi ajugaassappat, taava sættit sisamaat aamma aqqusaarneqaqqaartussaassaaq. Ai. Arsaq aaneqareermat I-69 arsamik aallartitsissaaq, maannakkut 18-eraarput, AaVE quleraartut. Point arfineq-pingasut nikingassutaapput. Pamela Ignacio maannakkut arsamik aallartitsivoq. Ai. Aamma meeqqarneqareersoq Bibiane V. Johnsen illuatungaaneruvoq. Illuatungaaneruarluarneqalaavippoq. Attorneqarani anigunaraluarpoq. Suu. Dommerip taaliangerpaa AaVE pointinnattoq. Aana. Torrallavillu. Inissippaa. Inissaa, I-69 maannakkut pointinnappoq. Tassa taanna kangimiuartaat arlalluartarput assut. Angumeeqqarpaat. Ai. Nuka Papip illuatungaaneruakkani iluatsinngilaa. Soorluuna tunniutilaaruniuk iluatsissagaluartoq. Suu. Pakasaariaraluarami. Tassa volleyball taamaakkami. Aamma. 69 pointinik pissarseqqippoq maannakkut siuariarlutik. AaVE 12-uartut aajuna Rosa Ostermannip arsartut qulaatilaannguarlugit arsaq inissikkamiuk pointinnatsitsisoq. 20-12. Aamma. 69 pointinnappoq. Rosa Ostermann. 21-12. Aamannguaq Larsenip illuatungaanuugaa. AaVE-p maannakkut periarfissarsiorfiginialerpaa. Angumaaqqarpaat. Sivisunaalerpaat aamma. Suu. Kutsoq. Ai! Angumaaqqarpaat. Ai! Ai. Tassalu aamma iluatsillugu. Sivisunaalerpaat. Kikkummita pointinnassaqaat. Ai. Aamma angumaaqqarpaat. Ai! Arsaq unamminermi attuumassuteqanngitsoq aajuna tunuata tungaanut assakaalluni takkummat taamaattumik pointinnannertaqanngitsumik una sivisunaavissumik pointinnanniunneq tipitinneqarpoq. Ataat. Ai, anivoq. I-69-ermiut pointinnaqqippput. 22-aarlutik. AaVE 12-uartoq. 22-12. Ai. Bibiane V. Johnsenip illuatungaanerugakkani. Iluatsinngitsoorpaa. Iluatsinngitsoorpaa. I-69-ermiut sungiusaasuat masseriaqataagunarpoq. Aamma uanga. Ajunngiussumik illuatungaaneruneqarpoq. Nunap satsini iluatsillualaajuppaa sakkortuumik patikkamiuk. Team timeout. Piumasarineqarpoq. 22-14. Centersuit. Qullaqqinnerulaalaarlugit. Kukkilaartunuku ila. Massakkut kukkuninnga ikinnerujorujussuuvoq. Aammalu hævningi centerini. Kukkilisiulaalaartortuleqqilaalaarluni angumersinniasaqattaalerami. Yes. Aqqutigu ajunngilaq forsvarimi simanera atoqqilaalaartarami. Tunisippattaami ilikkaa nuinnarsilaartarami. Kisianni ajunngilaq. Ila. Tigoqqartuarsuarpassi taamatut suli taamatut. Tassa iluarsilaagassat Nukannguaq Ostermannip eqqartorpai arsap qummoornerani pukkinaarnereersaarlugu. Kisianni ingerlanertik iluarsimaarpaluppaa. Suu. Massakkut AaVE aallartitsilerpoq. Tassa taanna Nukannguup eqqartugaa arsap qummoornerani qummoornerulaartassasut. Taanna aamma iluatsinngitsoorpaat. AaVE arsamik aallartitsivoq, arsarlu anivoq. I-69 maanna 23-ssaa pointinnappoq. 23-15. Angutit unammineranni AaVE 12-3-mik maannakkut siuarsimavoq sætsit pingajuanni. Tassalu uani setbold 61-ermiut pissarsiarivaat. Bibiane V. Joelsen maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Tassa uani ajugaaguni kissatsit sisamaat ingerlattariaqassavaat. Tassalu taamaalilluni. Taama pisoqarpoq. Tassalu maanna oqaloqatigiittoqareerpat sætsit sisamaat aqqusaarneqartussaassaaq. AVE angutit unammineranni maannakkut sætsit pingajuanni siuarsimalluarpoq, 13-eraarluni AVS sisamaraartoq. Takussavarput una sætsit sisamaat aallartippat. Ali Bach Kreutzmann AVE-p sungiusaasua isersimasuusunik arlaatigut allannguilaassanersoq. Unamminerup aallartinnerani sætsini siullerni AVE arsarluarpoq. Isersimaqqaartuusartut isersimaneranni AVE assut ingerlalluartarami. Takussavarput maanna sætsit sisamaata aallartinnerani isersimasuutinneqartut allanngortinneqassanersut. Tassa uani sætsimi tulliuttumi I-69 ajugaassagaluarpat sætsit tallimaat aqqusaaqqaartussaassavaat. Soorlu una ilai piareersalersut AVE arsartuusi ilaat isersimaqqaartartut. Taava tassa ulluni tulliuttuni aallakaatitsinissagut eqqarsaatigalugit. Aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittussaq ilanngullugu malinnaaffigilerumaarparput. Ullumikkut unamminerit malinnaaffigisassagut tassaapput una I-69-ip AVE-llu unamminerat. Angutit KTVE aamma I-69 malinnaaffigissavagut. Taavalu arnat AVE aamma KTVE kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut taanna unammineq pingaarutilerujussuuvoq, AVE-p KTVE-llu unamminissaat. Taavalu aamma AVE aamma I-69 angutini unammilerpata ualeruu nalunaaqutaq tallimat missaanniit malinnaaffigissavagut. Kisianni ippassaq kinguaattoortoqallattaalaarpoq pilersaarutit, tassami sætsit tallimaat aqqusaaqqaarlugu unammisoqartillugu unammineq nalunaaqutap akunneri marluk ilaatigut sinnersinnaasaaramigit apeqqutaalluni pointitigut qanoq angusaqattaattoqartiginersoq. Tassalu una unammineq maanna nalunaaqutap akunnera ataaseq minutsillu 14-it missiliorliit ingerlareersoq. Suli ingerlaqqittussanngorpoq maanna. Sætsit sisamaat erniinnaq aallartissaaq. Piariilerput. Aamma imatut allannguerujussuanngillat AVE-minngaanneersut unamminerit aallartinneqarneranni isersimaqqaartuusartut arlallit anisimagallarput. Aamma tassami sungiusaasutullu aamma tamanna pingaaruteqartassaaq unamminermi immaqa isersimavallaarneq ajortut qanoq isumalluutigineqartigisinnaanerat takulaartassallugu. Arlaat pisariaqavissumik taarserneqartariaqalissappat kina taava siulliulluni isertinneqarsinnaassanersoq aamma taamaasiornikkut paasineqarsinnaasarami. Nuka Papi maannakkut I-69-iminngaanniit aallartitsivoq, netsit qulaatilaannguarlugit pointimillu taamaasillutik pissarseqqipput. Tassa uani aamma I-69 ajoraataasigaluaruni taava tassa sætsit tallimaat ingerlanneqassaaq. Akillualaavipput. Rosa Ostermann illuatungaaneruvoq. Akersuuttarneq sivitsoriartorami. Nitsit qaavani arsaq unikkaluarpoq. I-69 aappassaa pointinnappoq. Nitsit qulaatilaalaannguarlugit angumut eqqarneqarporli. Ai. Uha. Tassa uunga titarneq. Qanigattaarmi. Finalilerpata paani angisumik atorneqassooq. AVE ataatsimik pointinneqarluni maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Mette Kreutzmann arsamik aallartitsisuuvoq. Pointimillu aamma pissarseqqipput, maanna pointitigut naligiilerput. Uani sætimi AVE ajugaasinnaaguni uani unamminermi tassa ajugaasuussaaq. Aallarteriarneqarporlu iluatsinneqanngilaq. Taamaalillutillu I-69-ermiut arsamik aallartitsissapput. Raimannguaq Larsen maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Aamma pointinnaqqipput. Raimannguaq Larsen maannakkut aamma piareeqqippoq. 4-2. Nitsit qulaatilaannguarlugit. Kikkummita pointinnassappat. Angumut eqqarneqarpoq. Arsarlu anivoq. I-69 taamaasilluni tallimassaa maannakkut pointinnappoq. Raimannguaq Larsen. Tortorujussuanngitsumik akunnattuunganartumilli illuatungaaneruneqarmat AVE pointinnappoq maanna pingajussaa pointinnalluni. Tassa sætsit sisamaanni AVE angutit AVS-imut ajugaalerput 22-11-imik maannakkut siuaqqallutik. Uku unammisut, unamminerat nuannersiivippoq nakkartitsineq. Ai. Bibiane V. Johnsen iluatsitsinerliormat maannakkut AVE arsamik aallartittussanngorpoq. 5-4. Katrine Lyberth arsamik aallartitsiussaaq. I-69-ermiut pointinik pissarseqqipput. Kikkummita pointinnassappat, Nitsit qulaatilaannguarpai, akunnattoortoqarpoq, kia arsaq tigussaneraa, taamaattumik AVE pointinnappoq, aajuna arsap utertinnerani kia arsaq tiguimaarneraa erseqqissumik nalunaarneqanngimmat, taamaattumik AVE pointinnappoq. Nakornisoornerat tuneranik. Kisiannili Nukannguaq Berthelsenip arsaq aallarteriakkani iluatsinngimmagu maannakkut I-69-ermiut pointinnaqqipput. Najannguaq Broberg maannakkut arsamik aallartitsivoq. Ai. I-69-ermiut aamma pointinnaqqipput. 8-5, arfineq-pingasoraarlutik. AVE tallimaarput. Opstillingsvej. Taamaasillutik AVE arfinilissaa pointinnatsinneqarput. Kikkummita una arsaq ingerlasoq pointinnassutigissavat. Ai. Ignacio assut pikkorippoq. Sivisunaalerpaat. Uni. Ai. Rosep isikkaminik amuaqqarluinnarpaa. AVE sivisunaalillarlugulu pointinnappoq. Immaqa uani unamminermi arsamik ingerlatsinerat sivisunersaриnnguatsiarpaat. Suu. Aatsaannaq pisoq. AVE angutitai aatsaannaq AVS-imut ajugaapput. Ai. Ajumaanngitsuutsiarneqarmat I-69 maannakkut qulingiluassaa pointinnappoq. AVE arfineq-marloraaqqasoq. Tassalu taama pisoq I-69 uani sætsimik ajugaassappat sætsit tallimaat aqqusaaqqaartussaassavaat. Ai. I-69 pointinnaqqippoq. Aatsaat kingunerani tassa. Aamma. I-69 pointinnaqqipput. 7-10. Qanileraarlutik maannakkut siuarput. I-69 pitsanngoriartuinnarput. Suukuisarsimaqatigiittut imminnut sungiukkiartornerat aamma malunnarpoq. Suu. Aamma AVE-p Nunnu Kreutzmannip anisimagallarnera malugeqqasorujussuuaa. Naluarput arlaannik ippigisaqarnersoq tassami seeqquni sukaruteqartippaa. Taavalu tusialaarluni. Tusialaarluni, suu. Rosa Ostermannip arsaq aallarteriakkani iluatsinngilaa. Bibiane V. Johnsen, illuatungaaneruvoq. AVE-llu tamanna angumerivaa. Aana. Illuatungaaneruvoq, iluatsinngilaq. Taamaalillutik I-69 13-issaa maannakkut pointinnappoq. Pointit tallimat nikingassutaalerput annikitsunnguugaluaramik. Allannguut annertungaatsiartorujussuuvoq, sætsit aappaanni AVE ajugaallulaavissorami. Suu. AVE sungiusaasuat nikuippoq. Team time out. Team time out piumasarineqarpoq. I-69 maannakkut pointinik arfinilinnik siuaqqammat. Inissiffisi, inissiffisi, eqqaamalluni. Paarlaatissaasi erniinnaq. Marketing. Ja. Aamma, aatsaat. Mama, aappaa. Alipa Kreutzmannip eqqaasitsissutigiinnarpaa tassa taanna pointinik naleqartarami kikkut sumi nikorfasussaanerat imaluunniit nikorfanermut tulleriiaarnerup nakkutiginngitsuugallannerani imaattoq taamatut pisoqarsinnaasara ima, pointimik annaasaqarnermik kinguneqarsinnaasarami. Bibiane V. Johnsen, I-69-iminngaanniit aallartitsivoq. AaVU-lu maannakkut pointinnaqqippoq. Ilimasaarutigerpaluppugut aamma erniinnaq paarlaattoqassaaq. Taamaalilluni aamma paarlaattoqarpoq marlunnik. Tassami aamma ullormut unamminerat marluk aqqusaartartussaagamik arsartut allanngorartilaarnissaat pisariaqartarpoq. Suu. Nukiit agguataarlugit. Au. Illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat AaVU pointinnaqqippoq, maanna quleraarput. Una sætsit sisamaat soorlu una pissangatitsiffiuniartoq. Suu. Tassa niniateqsaq ajugaasinnaasaguni taava sætsit tallimassaat ingerlanneqassaaq. Pamela May Ignacio illuatungaanerunermini iluatsitsimmat I-69 15-issaa maannakkut pointinnappoq. Nuka Papi arsamik aallartitsivoq. Nakunnattuunganartumik arsaq ingerlagami. Anilernersoq imaluunniit isersimassanersoq nalunarluni. Taamaasilluni I-69 16-issaa pointinnappoq. Ai. Inaluk Sitsen arsamik maannakkut aallartitsilerpoq. Taa, sangujoraartillu. Aallartillualaavissorpaa. Nikanguaq Berthelsenip illuatungaanerugakkini iluatsinngikkaa I-69 pointit pissarseqqippoq maanna 17-eraarluni AaVU aqqanileraaqqasoq. Tassalu uani sætimi I-69 ajugaassappat sætsit tallimaat aqqusaarneqaqqaartussaassaaq. Aamma. Pointimilluunniit pissarseqqipput Taimannguaq Larsenip aallartitsereermini iluatsimmagu 18-eraarput. Aamma. Pamela May Ignacio pointinnatsitsivoq. Taamaasilluni I-69 maanna 19-eraarpoq. AaVU aqqanileraartoq. Taamatut ingerlaannassagunik soorluuna I-69 sætsit sisamaanni ajugaanissaminut periarfissagissaaleriartortoq. Tassa ajugaassagunik taava sætsit tallimaat ingerlanneqassaaq. Annaasillualaajuttarput. Sivisinaalerpaat. Ai. Ala. Nat qulaateqalaannguarpai. Aamma Rosa aamma Petersen, una Petersen, Peterseniunikuuvoq. Ostermannip, netsit aqqusaarsinnarlugit illuatungaanuunga pointinnatsitsissutaavoq. Arlallualaarpoq I-69-ermiut. Ai. Viviane V. Johnsen. Immaqa una unammineq tamaat isersimaannaavippoq. Suu. Arsartut arlallit netsit attorneqarput. AaVU pointinnannerani kinguneqartumik. Taamaasillutillu I-69-ermiut 20-eraartut AaVU 12-eraarput. Kikkummita pointinnassappat uani? Aamma. Pamela May Ignacio illuatungaanerulluarpoq. Ai! I-69 pointinnaqqippoq. Aap, netsit attorneqarsimapput. Taamaattumik AaVU pointinnatsinneqarpoq 13-eraarluni. Naasillualaajuttarput. Ai. Dommeri nangaasauleraluarpoq arsaq isersimasutut nalunaassanerlugu imaluunniit qanoq pissanerluni. Kisiannili I-69 pointinnatsinneqarpoq. Maanna 21-nik pointeqarput. AaVG 13-eraartoq. 21-13. Illuatungaaneraarneqartoq iluatsinneqanngilaq. Ignacio. Nukannguaq Berthelsen massakkut aallartitsissaaq. Taavalu maannakkut AaVG-mi maannakkut Nunnu Kreutzmann isersimatinneqalerpoq. Sivisungaatsiartumik anisimagallareerluni. Illuatungaaneraarneqartoq sakkortunaarneqarmat AaVG pointinik pissarseqqippoq maanna. 15-eraarput, I-69-ermiut 21-eraartut. Suli angumerisinnaavaat uani. Taanna. Satsimi ajugaasuunissaq. 15-21. Illuatungaanerluarneqartoq aamma illuatungaani akorluarneqarpoq. Angumeqqarneqarpoq. Aamma torrallallugu. Bibiane V. Johnsen. Illuatungaaneruvoq, AaVG-ermiut nalornisuutsiaaleraluarput arsaq aninersoq isersimanersorluunniit, kisiannili I-69 pointinnatsillugu. Ai, aamma. Pointinnaqqipput, 23-ssaa maanna pointinnallutik. Aallartitsinni iluatsilluippaa. Aamma sakkortunaarneqarpoq, taamaasillutillu setbold I-69-ermiut pissarsiarivaat. Tassa ilimanarsilluinnarpoq setsit tallimaat aqqusaaqqaarneqartussanngortoq. Tassa taamaasimmat taava ullumikkut unamminerit tulleriiaarneqarnerat aamma tassami. Nalunaaquttap aallartiffissap allannguuteqalaarnissaa ilimagisinnaalissavarput. Joo. Nunnu Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Netsit qulaateqqalaannguarlugit. 24. Pissanganaq. Kikkummita pointinnassappat. Bibiane V. Johnsenip illuatungaanerugakkani iluatsinngilaarpaa. Suli I-69-ermiut tassa setboldeqartaarput, taavalu team timeout I-69-iminngaanniit piumasarineqarluni. I-69 pissangalinngikkunik tassa. Pissangannaviarsaarnissani pisariaqassavaa. Taavalu spandi atulaarlugu aamma. Lopperaangatsigu inuttaanut tunniuttaarlugu. Inuttaasut ilaarlugu ila inoqanngitsoq unnerserilaarlugu. When you lob, make sure that you are locked to the, in front of the player, so they can move. Imatut allannguerujussuarnissamik eqqarsanngikkaluarlutik taamaattoq illuatungaaneeriarneri ilungersortitsinerulaartut Nukannguaq Ostermanni pujartorpai. Nunnu Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitserialerpoq. Kikkummita pointinnassappat angumeqqarneqarpoq. Nipaarulluinnarpoq inersuaq. Ala! Ai! I-69 sætsit sisamaanni ajugaavoq. 25-18. Nuanniipput. Arsartut, piareersartut, allallu isersimasut arlaqaalukkaluartut uani arsamik aallartitsinermi kingullermi tamarmik paarulluinnaqqissaaq. Anersaartornersarluunniit tatorninarligaluarpoq. Taava tassa sætsit tallimaat maannakkut aqqusaarneqartussanngorpoq. Sætsit tallimaanni pointit 15-it tungaannut ingerlasoqartussaavoq. Oqaloqatigiittoqareerpat sætsit tallimaat aallartittussaassaaq. Unammineq tulleq uagut malinnaaffigisassarput tassaavoq angutit unamminerat KTVI Kangaamiuninngaanneersoq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Tassa kikkummita AVI-p isersimatissavai sætsit tallimaanni aalajangiisuusumi. K-69-ermiut paarlangaarujussuanngillat. Taamaappoq. Tassa uani ajugaasut finalernissaminnut ajugaasut taakku qanilliallaatigissavaat. Tassa imatut arnat inissisimagallarput, I-69 siuartuugallarpoq, AVI tullersortaalluni, nummer 3-ullutik KTV Kangaamiut, nummer 4-ullutik CF-70 Qasigiannguit, nummer 5-ullutik PVN Nuumminngaanneersut. Angutini GSS ullumikkut unamminissat sioqqullugit GSS siuartuuvoq, nummer 2-ullutik AVI, I-69 nummer 3-ugallarput, KTV nummer 4, taavalu AVS nummer 5-ugallarlutik. Kisianni tassa qanorluunniit pisoqarsinnaavoq suli. Suli tassa imminnut ataasiarlutik unammeqqittussaapput, unamminerni allarniutaasuni tamarmik imminnut marloriarlutik unammisartussaapput. Isersimaqqaartartuunerusut maannakkut AVI-mi isersimatinneqarput. I-69-ermiut aamma imatut allannguuteqarujussuanngillat. Najannguaq Broberg anisimammersoreerluni maannakkut isersimaqqilerpoq. Isiginnaartoqanngitsumik, isiginnaartoqarfiunngitsumik pissartanngorniunnerit ingerlammata nippaallannennguilluunniit alutornartoq. Suu. Qiviakaasarpoq. Angutitaasa, I-69 angutitaasa tassa arnartatik isiginnaarlugit illersorpaat. Uani I-69 pointinnappoq. Tassa 15-ip tungaanut uani sætsit tallimaanni ingerlassapput. Kiap arsaq nuussaneraa nalornisoorutigineqarmat I-69 pointinik pissarsivoq. Sætsit siulliit marluk. Arsaq aallarteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat AVI maannakkut pointinnappoq. Sætsit siulliit marluk AVI ajugaagami tassa taava sisamaat, pingajuat sisamaallu. Inaluk Zetzen aallartitsereersoq maannakkut unammineq ingerlaqqippoq. Ei. Kiap arsaq illuatungaanooriassaneraa nalorniffigineqarmat. Aamma tigusiusussaanngitsup, tiguseqqissinnaanngitsup illuapallattarnissaa pingaaruteqarmat taanna. Taamatut Kinguneqarpoq team timeout. I-69-ermiut piumasarivaat. Taalaarpasippoq. Ja, uutsimporput atussooq. So, uutsaitinnoriarlugu, saassussissuugut. Eqqartornikuuarput, sakkortupput, naapigiaannarlugit. Piareersimaannarluta aqunniaannarlugu arsaq naapigiarlugu. Nukannguas, qajamiga, takujuminaatsilaarukku. Taava allorluni ingerlasarami tarri. Aha. Assinga! Tassa eqqaasitseqatigiinneruinnarpoq una team timeout I-69-ermiut eqqartoreersimarpasippaat qanoq AaVU unammissanerlugu, arsarlu qanoq akoriartassanerlugu. Tassa AaVU pingasoqaqqalluni siuaqqalaarpoq, I-69-ermiut marloraartut. Pointitigut maanna naligiilerput. Tamarmik pingasoraarlutik. 3-3. Nunnu Kreutzmann illuatungaanerulluarpoq. Assut iliminik pingaaruteqarpoq. AaVU-p nummer 8-mik kiatilittaa. Kikkummita. Ai. Rosa Tanaannik illuatungaanerummiarmini iluatsinngitsuulaarpaa, tassalu pointinik marlunnik maannakkut AaVU siuarsimalaalerpoq. Assut massarlualaavissorpaa. Musermut toqqaannartutsillugu. Toqqallavillugu. Taamaasillunilu AaVU arfinileraarluni siuarpoq, I-69-ermiut pingasoraartut. Sakkortuumik illuatungaanerunneqarpoq. AaVU pointinnannerani kinguneqarpoq, taamaasillutillu AaVU maannakkut arfineq-marloraarput, I-69-ermiut pingasoraartut. Katrine Lyberth arsamik maannakkut aallartitsilerpoq. AaVU-miut patitseriasaat aamma sakkortugamik taamaammat. Oqqartukkataani ilagerpaluppaat. Aap. Ja. Netsit qulaateqqalaarlugit Pamela Ignacio illuatungaaneruvoq. Tamannalu pointinnannermik kinguneqarpoq. Namminerlu aallartitsissalluni. Ignacio. 69 sisamaraarpoq, AaVU arfineq-marloraartoq. Sætsit tallimaat maannakkut ingerlavoq. Taamaattumillu pointit 15-issaata tungaanut ingerlasussaallutik. Viviane V. Johnsen illuatungaanerulluarpoq, pointillu kiassutaasut maanna marluinnanngorput. Nunnu Kreutzmann illuatungaanerulluarpoq. Kikkummita pointinnassappat? Aamma. AaVU pointinnappoq. Arfineq-pingajussaa. Aamma inissisimaffimmik paarlaatissapput. Sætsit tallimaat maannakkut ingerlammat. AaVU arfineq-pingasoraarput, taavalu I-69 tallimaraartut. Pointit nikingassutaasut pingasuinnaapput. Qanorlu pisoqarsinnaavoq. Ingerlallualeraangat nipaarutivilluni. Suu. Nipaarutivittoortaratta. Pissanganarnermik. AVE-minngaanniit maannakkut Nukannguaq Berthelsen arsamik aallartitsissaaq. Tortulaamik. Bibiane V. Johnsen. Illuatungaanerugalluarpoq. Suli pointit nikingassutaasut aamma marluinnanngorput. Unammisut tulliuttut aamma pissanganarsinnaalluarput angutit unammisut KTVI. Joo. Aamma I-69. Nuannissaqaat. AVE maannakkut qulingiluaarpoq I-69-ermiut arfinileraartut. Nunnu Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Sakkortunaarlugulu. Taamaattumik pointit nikingassutaasut marluinnanngoqqipput, I-69 arfineq-marloraarmat. AVE qulingiluaarpoq. Rosa Ostermann maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Illuatungaaneruneqarpoq, iluatsinneqarpoq, assullu iligiinni nuannaarutaasoq takusinnaavarput. AVE quleraarpoq, I-69-ermiut arfineq-marloraartut. 10-7. Nitsit attorneqarput. Taamaalilluni I-69-ermiut pointinnapput, pointit nikingassutaasut marluinnanngoqqipput. Bibiane V. Johnsen maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Nunnu allat patitsilluartarpoq. Suu. Kikkummita uani pointinnassappat. Aana. Palma May Ignacio. AVE-lli aamma tamanna akorluarpaa. Arsaq anilersoralugu akunnattuungasoqatsiartoq. Arsaq aninani matermut tummat AVE pointinnaqqippoq. Maannakkut aqqanileraarluni I-69-ermiut arfineq-pingasoraartut. Maannakkullu Aila Kuulager arsamik aallartitsivoq. Pointit nikingassutaasut marluinnanngoqqipput, I-69 qulingiluaraarmat, AVE aqqanileraartoq. Nuka Pappi maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. I-69-ermiut pointinnaqqipput. Quleraarlutik allattukkani nalornisoortoqalaarmat pointinnannerit tulleriiaarnerunnguatsiarpoq. Allattuisup malinnaaffigeqqaalaartussaammat taamaattumik maannakkut arsap aallarteqqinnissaa utaqqimaarneqatsiarpoq. Dommerit allattuinertik naammasseriarpassuk. Uani una unammineq pissanganarsigaluttuinnartoq nangeqqittussaassaaq. Pointinik arlalialunnik AVE siuarsimaleraluarami. Maanna tassa pointi ataasiinnaq nikingassutaavoq. Tassa unammineq aqqanermut aallartippoq tassa sætti tallimanngornerani tassa 2 timit. 2 timinngulerpoq unamminerani. Tassa maannakkut piareeqqipput. Nuka Papi, I-69-iminngaanniit maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Point nikingassutaat ataasiinnaavoq. Aamma meeqqarneqarpoq. Ikkummita. Arsaq anivoq, tassalu pointitigut naligiilerput tamarmik aqqanileraarlutik. Nuka Papi maannakkut arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Arsaq anivoq. AVE pointinnappoq, aqqaneq aappassaa. Pointit pingasut. Taamaallaat amigaatigivaat uani unamminermi ajugaasuunissaminnut. Qanormita una naggaserneqassava? AVE pointinnaqqippoq. Pointit marluinnaat maanna amigaatigilerpaat uani unamminermi ajugaasuunissaminnut. Unammineq nuanniippoq. Berthelsenip arsaq illuatungaanerluaramiuk. Arsaq sakkortunaarlugu tassalu sætter matchbold. AVE pissarsiarivaa, team timeout. I-69-ermiut piumasarivaat. Qanormita. Arsaq sulinaanngilaq. Uagut arsartuarnissaat suli angusinnaavara. Upperalugu. Ajugaaniarparput. Ila. Kivitsini siupput. Piffissalersuit. Sukkasuumik arsarneq. Arsaq maqqusuut ajunngilaq. Seekai. Ila. Tuan. Tassa. Nukannguaq Ostermannip arsartuminut eqqaasitsissutigivaa suli angumerisinnaanitsik, ajugaasinnaanissartik. Kisianni taama pisoqassappat pointit tulleriit pingasut pissarsiarisariaqarpaat kukkunatik. Tassalu AVE uani unamminermi ajugaassutigisaminik pointimik pissarsivoq. 15-eraarlutik I-69-ermiut aqqanileraartut. Sætsit tallimat imatut ingerlapput. 25-20 AVE ajugaalluni sætsimi siullermi. Aamma sætsit aappaanni AVE ajugaavoq 25-18. Sætsit pingajuanni I-69 25-15-imik ajugaavoq. Sætsit sisamaanni I-69 25-18-imik ajugaavoq. Taavalu tassa sætsit tallimaanni AVE 15-11-imik ajugaalluni. Maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit nipangerallalaassaagut angutit unammisussat I-69 aamma KTV aallartileriarpata Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput. Spil.gl Boximik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl. Nukissiorfiit. Tele Greenland. Aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballtimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.